Schéine gudden Owend beim Wieder. 13 Liter op de Meter Carré, 4,1 Sonnestonnen a 14,1 Grad sinn d'Eckwäerter. Jo, gereent huet am meeschten zu Ueschdref, d'Sonn huet am meeschten zu Reiler geschéngt an am wäermste war et zu Schengen. An et war och zolidd lëfteg haut, 85, tschëllegt 87 Stonnekilometer huet de Wand zu Stengefort geblosen, iwwer 75 schwätze mer jo vu Stuerm. Jo, an muer wäert dat och um Programm stoen. Wat soss nach um Programm steet, gesi mer hei. An zwar ass et eng Déifdrockzon iwwer Irland an eng iwwer Skandinavien. Déi etabléiert sech an do dertëschent forméiert sech e Couloir an dee suergt derfir, datt mer nach eng Grëtz Wanter kréien uganks der Woch. Hei gesi mer et op der Stréimung, déi kënnt dee Moment aus Norden a bréngt dann och Kales mat. D'Null-Grad-Grenz wäert dann och an déi ënnescht Lage rofrutschen, bis 300, 400 Meter ass dat sécher de Fall. Dann ass dee Moment och do mat Schnéi ze rechnen. An dat hei illustréiert ganz gutt, An deenen nächste Stonne kënnt d'Loft eben nach vu Süden e bësse méi mëll an dann dréit se Richtung Norden. Déi nächste Nuet ass awer och nach eppes net ze vergiessen, Wann et zwou Auer ass, jo da stelle sech d'Aueren automatesch, géing ech elo mol soen, déi meeschten op 3 Auer ëm, kréien also eng Grëtz manner Schlof. Fënnt. Mir kréien awer och eng Grëtz däers Fiichte, well ëmmer mol erëm kann e Schluet néiergoen. Deels sinn awer och d'Stären bëssen ze gesinn. Temperature bei deem Ganzen, de Minimum zu Ëlwe mat 3 Grad a wat mer méi südlech ginn, wat mer op de Maximum vu 6 Grad kommen. Muer hu mer et dann och mat engem onbestännegen Dag ze dinn, ëmmer erëm kann et eng Schauer sënn, déi erofgeet. Jo, an dann esou ëm Mëttesstonn kënnt dann och nach déi Wandspëtzen an d'Spill. Nomëttes dann awer liicht méi Sonn an da géint der Owend erëm méi Wolleken mat e bësse méi Reen. Temperaturen do derbäi packen et just am zweestellege Beräich zu Schengen wéi och zu Ettelbréck an de Minimum wéi gewinnt zu Ëlwen mat 6 Grad. De Wand hat ech och schonn ugeschwat, hei kri mer en nach aus Südwesten ugezeechent mat 60 Stonnekilometer Spëtzt. Wärend enger Schauer kann dat awer labber och mol iwwer 70 goen. An da gesi mer op eng onbestänneg Woch an deels kill. Wéi gesot, e klenge Wanterabroch kréie mer um Méinden, déi 7 Grad ass de Maximum. Wärend de Schnéischauere läit dat awer éischter ëm de Gefréierpunkt. An dann an der Nuecht vum Méinden op Dënschden oppassen op déi zaart besotte Plänzelcher, déi eventuell schonn dobausse sti, well da kënnt Frascht, Dir gesitt et um Minima. Jo, en Dënschden u sech e bësse méi dréchen a frëndlech, mëttwochs da rëm liicht méi Reen an och Donneschdeg onbestänneg mat ëmmer rëm engem Schluet. Sou, dat war et fir mäin Deel. En agreabele Weekend gewënscht a muer ass de Loïc fir iech do.